طوبى للأم التي ولدتك وأرضعتك. بل طوبى للذين يسمعون كلام الله ويطيعونه. علمنا كيف نصلي كما علم يوحنا تلاميذه. متى صليتم قولوا أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نغفر لمن يذنب إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. في الكتاب المقدس يعلن الله أن المسيح سيأتي ليكون مخلص هذا العالم، وحياة يسوع تقدم لنا الدلائل على أنه كان حقاً من تحدث عنه الأنبياء. فإشعياء تنبأ بأن العذراء ستحبل وستلد ابناً، وبعد قرون كانت ولادة يسوع تحقيقاً لهذه النبوة. أعلن الكتاب المقدس أيضاً أن القدوس المولود من العذراء سيدعى ابن الله، وهكذا كان يسوع ابناً لله، ليس من منظور جسدي طبيعي، بل من ناحية روحية. ونحن نرى هذا واضحاً في الكيفية التي عاش بها يسوع حياته، إذ شفى المرضى وغفر خطاياهم وردهم إلى الله، واعداً إياهم بنصيب في ملكوت السماوات، ثم قدم نفسه ذبيحة للتكفير عن خطاياهم، وقام ثانية قاهراً الموت. قال يسوع عن حياته: ليس أحد يأخذها مني، بل أنا أضعها من ذاتي. لم تتمم حياة يسوع نبوات الأنبياء فقط، لكنها أكدت أيضاً حق كلمة الله المقدسة. فقد قال الأنبياء قبلاً: إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات. ويسوع نفسه قال: السماء والأرض تزولان، لكن كلامي لا يزول. جاء يسوع ليمنحنا ملء الحياة، لكن الإنسان عصى الله في جنة عدن، مختاراً أن يحيا كما يريد، وبهذا انفصل الإنسان عن خالقه. يعلن لنا الكتاب المقدس أننا جميعاً أخطأنا، ويعلن أن عقاب الخطية هو الموت، أي موتاً روحياً بابتعاد أبدي عن الله. لكن كما قدم الله لإبراهيم ذبيحة كبش عوضاً عن ابنه، هكذا أرسل الله يسوع المسيح ليموت بدلاً عنا. وهكذا أصلحت حياة يسوع وموته وقيامته العلاقة بين الله ومن يؤمنون به. وأولئك من يتبعون يسوع لا ينالون فقط غفران الخطايا، لكنهم قد نجوا أيضاً من دينونة الله الأبدية، ضامنين لهم مكاناً في الفردوس مع الله إلى الأبد. يقدم لك يسوع اليوم حياة جديدة وخلاصاً من سلطان الخطية، وهذا لا يعني اتباع دين جديد، لكنه إيمان بعمل يسوع الذي قال: ها أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه. وهذا يعني أيضاً اللجوء إلى الله، واثقاً أن يسوع سيدخل حياتك غافراً خطاياك ومغيراً إياك إلى الإنسان الذي يريده. ولا يكفيك أن توافق فقط على ما تسمع الآن أو أن تختبر شعوراً عاطفياً، فنحن نقبل نعمة يسوع بالإيمان تعبيراً عن إرادتنا هذه. وحين تكون على استعداد لاتباع يسوع المسيح، فيمكنك عندها أن تخاطبه شخصياً من خلال صلاة بسيطة. قد ترغب الآن بأن تسلم حياتك لله. إن رغبت بهذا، فيمكنك أن تصلي هذه الصلاة بصمت في قلبك.
أيها الرب يسوع، أنا أحتاج إليك. أشكرك لأنك مت على الصليب لأجل خطاياي. أعترف الآن بخطاياي وأتوب عنها. أنا أفتح الآن باب قلبي وأقبلك مخلصاً ورباً. أشكرك لأنك غفرت لي خطاياي ومنحتني حياة أبدية. اجعلني ذلك الإنسان الذي تريدني أن أكونه. بينما أصبح واحداً من أتباعك. آمين. قال يسوع عمن يؤمنون به: خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. لتختبر حياة البركة التي وعدك بها يسوع، عليك أن تتحدث إليه في كل يوم بالصلاة وأن تقرأ كلمته. أخبر عما صنعه في حياتك والتقي بآخرين ممن أحبوه وتبعوه، وتذكر وعده الرائع: دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. Hạnh phúc thay cho người mẹ đã sinh ra và nuôi nấng ngài. Nhưng phước bội phần hơn cho người lắng nghe và làm theo lời Thượng Đế. Xin dạy con cầu nguyện giống như răng đã dạy các môn đệ của người. Hãy cầu nguyện thế này: lạy Cha chúng con ở trên trời, danh Cha được tôn thánh khắp nơi. Xin nước Cha mau đến, ý Cha được nên ở đất cũng như ở trời. Xin cho chúng con đồ ăn đủ ngày. Xin tha tội cho chúng con cũng như chúng con tha cho những người mắc lỗi với chúng con. Xin đừng để chúng con sa vào cám dỗ, nhưng cứu chúng con khỏi điều ác. Từ xa xưa, các nhà tiên tri đã chép trong Kinh Thánh, Thượng Đế sẽ sai Đấng Mêsia xuống cứu chuộc nhân loại thoát khỏi sự đoán phạt của Thượng Đế. Cuộc đời Chúa Giêsu đã chứng minh Ngài thật là Đấng cứu thế. Nhà tiên tri Ê-sai đã viết: một thiếu nữ sẽ phải chịu thai và sinh một con trai. Điều đó đã xảy ra. Bởi năng quyền, Thượng Đế đã khiến Mary là một trinh nữ mang thai khi chưa hề ăn ở với người nam nào. Nàng sinh ra Chúa Giêsu, như đã chép rõ trong Kinh Thánh, sự ra đời kỳ diệu của Chúa Giêsu là dấu hiệu cho biết con trẻ này là Đấng Mêsia, Đấng Thượng Đế gọi là Con Ta. Khi mọi người nhìn vào Chúa Giêsu, họ nhìn thấy bản tánh và quyền năng của Thượng Đế. Ngài chữa lành bệnh, tha thứ tội lỗi và giúp con người nhận biết về nơi ở trong vương quốc của Ngài. Chúa Giêsu đã hy sinh, chịu chết để gánh lấy hình phạt thay cho cả nhân loại. Sau đó, Ngài đã sống lại. Điều này cho thấy Ngài đã đắc thắng quyền lực của sự chết. Chúa Giêsu đã phán: ta có quyền phó thác sự sống của mình và cũng có quyền lấy lại. Cuộc đời của Ngài đã ứng nghiệm lời tiên tri về Đấng Mêsia và khẳng định kế hoạch cứu chuộc của Thượng Đế đã hoàn tất, trọn vẹn. Chúa Giêsu chính là ngôi lời. Trong Chúa Giêsu, Thượng Đế bày tỏ chính Ngài cho mọi người trên thế giới. Chúa Giêsu đến ban cho chúng ta sự sống trọn vẹn như ban đầu khi Thượng Đế dựng nên người nam và người nữ.
nhưng họ đã không tin cậy và không vâng theo lệnh của Ngài. Kinh Thánh chép rằng cả nhân loại đều đã phạm tội, và hậu quả của tội lỗi là sự chết. Tội nhân không thể sống trong mối liên hệ với Thượng Đế. Thời xa xưa, Thượng Đế đã sắm sẵn một con chiên để chết thay cho con trai của Abraham, thì cũng một thể ấy, Ngài đã ban Chúa Giê-xu giáng thế chết thay cho dòng dõi của Adam, để bất cứ ai bằng lòng đặt trọn niềm tin nơi Chúa Giê-xu sẽ được phục hồi mối liên hệ với Thượng Đế. Người tin nhận Chúa Giê-xu không chỉ thoát khỏi hình phạt nơi hỏa ngục, mà còn được sống với Thượng Đế mãi mãi. Khi Chúa Giê-xu sống lại từ cõi chết, Ngài phán với những người theo Ngài: người ta sẽ nhân danh ta mà rao giảng cho dân của mọi nước, và Thượng Đế sẽ tha tội cho những ai ăn năn quay lại tin nhận Ngài. Chúa Giê-xu cũng phán: Ngài sẽ ban Đức Thánh Linh sống với những ai tin Ngài. Thánh Linh sẽ giúp họ nhận biết chân lý, ban quyền năng cho họ để có thể sống đúng với ý muốn tốt đẹp của Thượng Đế. Khi một người đàn bà đến với Chúa Giê-xu ăn năn tội của mình, Chúa phán với bà: tội con đã được tha, con được cứu rỗi vì đã tin ta. Cũng như vậy, bất cứ ai thực sự ăn năn tội và tin cậy Thượng Đế thì đó là bằng cớ để họ được Ngài tha thứ mọi tội lỗi. Người nào quyết định tin nhận và đi theo Chúa Giê-xu đều có thể bắt đầu mối liên hệ với Ngài bằng cách dùng lời nói để tuyên xưng đức tin của mình. Lạy Cha Thiên Thượng, Ngài là đấng yêu thương, công bình. Tạ ơn Ngài vì đã yêu con. Con thừa nhận rằng con đã không vâng theo lời Chúa, đã phạm tội với Ngài. Con tạ ơn Ngài vì đã ban Chúa Giê-xu xuống thế gian để chết trên thập tự giá thay cho con, và Ngài đã sống lại từ cõi chết. Tạ ơn Chúa Giê-xu đã gánh chịu hình phạt thay cho những tội lỗi mà con đã phạm. Con xin ăn năn tội, tiếp nhận Chúa Giê-xu làm cứu Chúa và chủ cuộc đời của con. Tạ ơn Ngài đã tha thứ mọi tội lỗi của con và mở một con đường để con được trở lại sống với Ngài mãi mãi. Con cầu xin Chúa ban cho con Đức Thánh Linh, chỉ cho con đường lối của Ngài. Nguyện Chúa ban cho con năng lực để yêu Ngài bằng cả tấm lòng và để sống trọn cuộc đời theo ý Chúa. Con ước mong qua đời sống của con, nhiều người sẽ nhìn biết Chúa và tin nhận Ngài. Amen. Chúa Giê-xu phán: chiên ta nghe tiếng ta quen nó và nó theo ta. Những người tin Chúa Giê-xu nhóm họp với nhau, hàng ngày họ cầu nguyện với Ngài, học những điều răn dạy của Ngài trong Kinh Thánh. Họ chăm chỉ học theo gương của Ngài và nói về Ngài cho người khác. Chúa Giê-xu đã dìu dắt và thêm sức mạnh cho họ thông qua quyền năng của Chúa Thánh Linh đấng hiện diện trong lòng họ. Họ đã ghi khắc lời phán dạy của Chúa Giê-xu khi Ngài thăng thiên về trời trên những đám mây: Thượng Đế đã ban cho ta tất cả thẩm quyền trên trời và dưới đất. Vậy hãy đi, khiến muôn dân trở nên môn đồ ta. Và này, ta luôn ở cạnh các con cho đến ngày tận thế.